মিডিয়া কি কাৰণে আহিবলগীয়া হৈছে? কাৰণটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং মাটি মানে six schedule area মাটি হয়। গতিকে আমি শুনিছোঁ ইকো চেঞ্চিটিভ জ'ন, সেইটো নামত মানে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি দখল কৰিব বুলি শুনিছোঁ। কিন্তু নিয়মমতে six schedule area মাটি এইটো দখল কৰিব নোৱাৰিব, বেদখলটো। যিহেতু যদি ইকো চেঞ্চিটিভ জ'ন যদি ডিক্লেয়াৰ কৰে, সেইটো এলেকাত কোনো খৰি কাটিবলৈ যাব নোৱাৰিব আৰু ঘৰৰ খুঁটা যদি কাটিবলৈ যায়, তেতিয়া গুলি খাব লাগিব। গতিকে এইটো গাঁৱৰ ৰাইজসকলক অলপ অসুবিধা হ'ব, বিপদত পৰিব, নিৰ্দোষী মানুহবিলাক মৰিব। কিয়নো এই জংঘলতো যাবই লাগিব, চব্জি বিচাৰিব যাব কোনোবা, কোনোবা খৰি বিচাৰিব যাব। গতিকে আমি বেয়া লাগিছে শুনি পেলাই। এইটো বাৰে বাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, six schedule area মাটি, ইকো চেঞ্চিটিভ জ'নৰ নামত দখল কৰিব বুলি শুনিছোঁ, এইটো ভাল নহ'ব। আমাৰ ভৱিষ্যত, আমাৰ মাটি নাইকিয়া হ'ব, যিহেতু মাটি বেছি নাই কাৰ্বি আংলং মাটি। এতিয়া আগত AGP কাৰ্যকালত প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্তৰ চিফ মিনিষ্টাৰ সময়তে দুইবাৰ বেদখল কৰিছিলে, ছিক্স আৰু ছেভেন এডিশ্যনত। সেইটো মানে এইটো এনেকা হ'ব নালাগে। গতিকে সেইটো বেদখল কৰিও মানে লাভ নহ'ব, যিহেতু six schedule area মাটি হয়। যিটো central survey of India, সেইটো মতে যদি এসময়ত আকৌ পুনৰ মানে বাউণ্ডেৰীটো যদি ছাৰ্ভে কৰে, তেতিয়া সেইটো মাটি আকৌ কাৰ্বি আংলঙতে হৈ যাব। গতিকে বেদখল কৰি লাভ নাই। এইটো six schedule area মাটি, এইটো নিয়ম মতে এইটো কোনো কাৰণতে এইটো দিয়া নহ'ব। যিহেতু এইটো কাৰ্বি সকলৰ, ট্ৰাইবেল সকলৰ কাৰণে এইটো ছিক্স শ্বিডিউলটো ৰখা হৈছে। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউল নিয়মটো ভংগ কৰিব নালাগে বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যন হয়, সংবিধান হয় ছিক্স শ্বিডিউলটো, ভাৰত সংবিধানৰ দৰে Sixth Schedule to the Constitution of India। গতিকে সেইটো মতে তেওঁলোকে ভায়লেট কৰিব নালাগে বুলি মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 10,400 স্কোৱাৰ কিলোমিটাৰ, সেই মাটিকালি মতে হ'ব লাগিব, মানে 1 ইঞ্চি দিব নোৱাৰিব বুলি আমি আজিৰ পৰা এইটো মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আমি এইটো মাটি আমি ধৰক শুনিছিলোঁ আগতো এই কি কয়, ইংলেং পথাৰ, তাতো হায়াত কিবা হোটেল খুলিব বুলি শুনিছোঁ, পঞ্চম তাৰকাযুক্ত হোটেল এনেকৈ খুলিব শুনিছিলোঁ। কিন্তু সেইটো কাৰ্বি আংলং মাটিয়ে হয়, ছিক্স শ্বিডিউল মাটিয়ে হয়। গতিকে এনেকৈ যদি বেদখল কৰি থাকে, কাৰ্বি আংলং মাটি থাকিব নেকি? সেইটো মতে যিটো আমাক ছিক্স শ্বিডিউল দিয়া হৈছে 1952ৰ পৰা, সেইটো ছিক্স শ্বিডিউলটো বচাই ৰাখিব লাগে বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। সকলোকে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে কাৰ্বি আংলং মাটি আৰু tribal belt and block, সেইটো মাটি সুৰক্ষিত হ'ব লাগে বুলি মই ক'ব বিচাৰোঁ। Chengsi media korte aphan akero pajirlo. Pi apot ma pulote pini netum media along kevang ke lasonlo. Eco sensitive zone keparloji pusi arjulong, laso bedokhol kekoriji pusi arjulong, lake netum abangke roi thekthelo. Athe pima lake Sixth Schedule area along le pina. Aphrang ta parlolo jitu AGP sorkar ahut la Prafulla Kumar Mahanta ahut lo, halaso ahut ta la Atul Bora ta dolo. Bota hini bedokhol kori detlo halaso ahut ta, six pen seven edition ahut. Lasi Karbi Anglong along leke parlover nanglo pusi neli pachini. Jehetu dak ke Karbi Anglong alongle komhek 10,434 square kilometer vet. Lasi laso alongle abang ke netum jongsi pukon bom pute autonomous state abang longledetpo. Lasi ilitum chere nangji. Itum dak Karbi Anglong arat ta laso cherai nangpo. Pen ke la kethek keding itum anta laso raikom nangpo. Itum Sixth Schedule area alongle abang ke ilitum pakon bom nanglo. Lasi bang atum nang try ji. Laso alongle pakonji aphan, ba autonomous state palongledetji aphan nang bor-iji. Seta laso abang ke ilitum abang ke kroi nanglo. Athe pima. Tangte la eco sensitive zone puruloklo pute laso arlo ke dolong ima, dolongle ma, mane kopi ladak mane kesung. La eco sensitive zone arlo abang sungpiji. Ladak ke do ta dolongledetpo. Rong asor ko mane jingtak chuthu damji pusita, mane han thuri damji pusita damlonglelo. Mane ke hem anu jok chuthu damperji pusita kedam mate guli chonangpo la abang ke. Lake direct lo, shot detpo lo lake. Lasi lason Karbi atum ke population na komhek. Lake laso declare detpo lo pute damlongledetpo. Karbi arat ke sungpikpo hadak. Neighboring jitu Kaziranga National Park arat atum abang sungkrungpo. Laso kesung avedet nangji. Ilitum kaita jokvan nangji, Karbi Anglong ke peaceful pen dolong nangji. Ilitum ke ron mai ta thekthe chinine, kilu akhei binong, keduk thekti Karbi arat ke. Lasi laso eco sensitive zone abang cancel nangpo. Lake pini pen mar cancel nangpo. Mo non aphi ta laso eco sensitive zone ke laso declare kori redet nangpo. Latu Kaziranga National Park adung arai abang ke. Pute rat atum sung retpo. Thinang repo thangma be. Oh. Pu la arni kangsam ba ajo kejui dam ta hondepo. Hile pen abopo. Lasi chijinso meji ilitum ke keduk thekti akhei apot. Lasi chingthur thekdetpo. Jongsi la eco sensitive zone jongsi declare ver pulote, la abang ke ilitum abang ke aphi chirui thurongpo. Lalo. Pi sorkar atum. Lasi eson dothulang Forest Department, itum MR, laso jitu klembom, dak working plan ta dolo, lapen East West ta dolo, Silviculture dolo, Northern Afforestation Range, lasi six ta jitu division, Forest Division. Laso under bang 503. O, karib 1000, bang 1300 sose, sose pu. Laso salary longledet. Chiklo ingpho lo pusi pu. Lasi jinso eme, athe chiklo jon lasi dormaha longledet pute monit atum ke kesuli abang sungpik. Lasi non abang ke chiklo jon pho thulang. Lasi choningrilo, jitu la forest authority atum aphan. Laso prapjin pen laso salary ke release ji aphan. Lasi choningrilo, dak non ipupon hala PCCF along ta do pusi pu, dak ta MR worker atum do. Lapen ke total ke soita division lo. Lasi pasung nangnelo la ilitum worker atum aphan ke la nong kelong ni nangji an abang ke laso salary abang ke prapjin pen pipon et nangpo pusi neli choningrilo. Pen ke ilitum chinghon nangji, ilitum sakori keklem atum aphan pi apot ma pulote, lasonsi thengpi thangphang keroi, kerai lo. Thengpi thangphang kerai, lapen ke longle ta lo, sangti arlong ke koila arlong kelok ta latum si kerai lo. Lasi latum chipadukpik. Athe ajo ta latum patrolling dam nangji. Apiso so chiri bup si jopang thang ta latum patrolling dam nang, forest staff atum ke. Lasi alangtum chumve jumve jongsi duty pusi dampo. Lasi apok angse abang ke duty dam thekthe. Lasi Autonomous Council dokok apot, laso abang ke itum forest in charge non dobom, la alangliphan choningri padikrim lo, alangli ta Karbi employee angse alam abang ke. Ladak ke non la salary kelongle an ke Karbi employee angse apot. Lasi chinghon nang pulo ilitum ta asap kechingthur nangji pusi neli ta mathalo. Athe ilitum akhei abang nangchingthur thepin la. Athe ba hem rit ta inghan pen kebi ta hem angse ilitum, lasi tangka poisa abang kave thektik. Lasi non ta alangtum duty kedam ta koson ma. La-ansi alangtum kesunglo. Lasi lahai kesung pen ilitum pavedet nangpo, pen pajokdun nangpo, salary pi nangpo, lalo.